Gmina Słupno stawia na inwestycje. Tylko w tym roku gmina wydała 40 milionów złotych, z tego na inwestycje 12 milionów. Jedną z najważniejszych była przebudowa drogi w ulicy Królewskiej, która kosztowała ponad 3 miliony złotych. Drugim etapem tej inwestycji była pełna modernizacja drogi w ulicy Wiejskiej wraz z chodnikami, która pochłonęła 2 miliony 740 tysięcy złotych. W sumie ponad 6 milionów złotych. Dzięki staraniom wójta i urzędników udało się także pozyskać z Urzędu Wojewódzkiego dodatkowy milion do inwestycji drogowych. Drugą taką ważną inwestycją dla nas, dla całego osiedla w Gulczewie Nowym jest inwestycja pod nazwą budowa Orlika wraz z placem zabaw dla dzieci. Wartość tej inwestycji wynosi 1 600 000. Gmina kontynuuje także niezwykle ważną inwestycję, budowę sieci wodno-kanalizacyjnej dla miejscowości Bielino, Liszyno, Borowiczki, Pieńki i Wykowo o łącznej wartości przekraczającej 14 milionów złotych. Pozostałe inwestycje związane są z powstawaniem instalacji wodno-kanalizacyjnej i ich koszt przekroczył 800 tysięcy złotych w tym roku.